Hepinize tekrardan arkadaşlar, ben Enis arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kağıttan nasıl uçak yapılır onu göstereceğim. Malzememiz bir tane A4, renkli de olabilir. Şöyle göstereyim. Yani önce A4'ümüzü şöyle katlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar dur arkadaşlar, çekiyor mu? Çekiyor arkadaşlar. Şöyle katlıyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle tırnaklarımızı şöyle iyice güzel olsun diye şöyle gördüğünüz gibi şöyle katlıyoruz. Sonra arkadaşlar açıyoruz bunu. Gördüğünüz gibi açıyoruz. Önce bunu tam şu ortaya gelecek şekilde yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle yapıyorsunuz. Sonra aynı eşitlikte olacak kadar öbürkü şeyi şöyle yapıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar iyice şöyle tırnaklarıyla güzel olması için bastım arkadaşlar. Sonra böyle yaptıktan sonra bunu böyle yaptıktan sonra bunu şöyle yapın. Tam ortaya gelecek. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yapın. Sonra aynı şekilde diğer tarafta yaptığımız gibi çok büyük olmasın arkadaşlar. Şöyle yapın. Yine kağıdın üzerine katlayın. Diğerini de öyle yapın arkadaşlar. Tırnaklarınızı da bastırın. Şöyle gördüğünüz gibi tırnaklarınızı bastırın. Şu uçtaki şeyi şöyle gördüğünüz gibi yapın arkadaşlar. Sonra bu kısmı kolay. Şöyle katlayın. Şöyle katlayın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle katlayın arkadaşlar. Katlayın. Sonra kanadı şöyle yapın. Şöyle. Diğer taraf. Sonra diğer tarafa şöyle yine yapın. Eşit şekilde arkadaşlar. Uçağımız oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı iyi oldu. Şimdi arkadaşlar deneme yapalım. Gidelim dışarıya. Dışarı deneme. Burada yapacağız. Dışarıda. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Bayağı güzel oldu. Arkadaşlar bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri tıklamayı unutmayın. Like patlaması bekliyorum arkadaşlar sizden. Görüşmek üzere ve bay bay.